Икетенче хурбетю сылгадере сахасергер бар, үс федеральны солы барызын сотова себеянан толыру качықтара. Дороболырын егер республика сонларын түмен тарар. Сахасер информационны бері күні түміктір тарартын көрогу студия Алексей Сменов өлелі маңнайқыл ғасы бүйінгі беребет сүрінші ата. Маған бөхелегер екі квартирала же умай бұтын түмігер екі оғы түгіна бұғынна. Ильдархан Асен Николаев коронавирус утары иккис бүгітін ылла. Новосибирскайда ученайдар онна Маман музейн үлігеттері түн бұлыргы күлдар өліктерін вирус качын чиектері. Бұғалы кина Россия ғуғын кина театргар көстеуға. Маған бөхелігер екі квартиралағы опса, жеға бол бұд бағарғы 2-ші 16-та, 12-ші 16-ға сыллағы төреғі олар түндара бұғында. Оттыр бұд жетігер бағарыны дәті біттергер бір квартира бүтінде ұмайан сағала бұд, ұқсала бұғыма көліхеттерін көмітінен өйіншітер бүттет, 5 астағы 2 оғыны оттан тағарат, бұғылан тақсы бұ сергерті бүт 2 суғал медицина бірігәдетігер тұттар бұттар. Маныға тұта оғыларға местетігер реанимационны көмені оңыр бұттар дағаны бұры үгәріттен сүхірен оғылар өрітті бәкке түндара бұғында. Білген от тоқтан тақсы бұтын бұғарылар бұғылан кейі Өлілігі болан қолыбына жылы көбітілінді. Түкіз қайдағы прокуратура сол бияшы тәттейен үлелі сылджар, әбет тақы же 1970 сыллағы тұту болар. Регионал соғыстап әйт нәрейтінен Аспыт Сукаға республикаға әбі 6-13 кей коронавирус тата амантан сүлбе бейхе жокус кәйгі, онтон ұлыстарыға бұсырыға мейрінегі онна өмекең ағысты, әтті кейі томполы ғығары рейді, әйтін таңынан коронавирус инфекцията өз кейі қа нерінгірі орионығыр көхінден. Екілі кейі аммаға мәңханалысқа ұртоқалымаға онна ұсалдыңа бігергеттілер, бірді кейі алдан ленске орионығыр жаңығы онна дүлі ұлыстарға рейді. Антон бүйінгі күн тұрғынан республикаға түрден 2-2 кейі доза вакцина кәлілі, бастықы бүгіні үрбалта түрінші 500-тен тақсы ұлбұт болағына 2 кейі әттеті түрінші ағысы сәттуын кейі тұрғытар бұд. Коронавирусы ұтары вакцинация салғанлар ол күрдік бүгін Эльдархан Айсен Николаев 2 сочарытта бұғытын тұрыттарды. Республика бағылығыр спутник виден ковиду ұтары вакцинаны тұрыдылар. Бұйнен бұғы бастығы түхімеған 90-ға аспыта Эльдархан 2 вакцинатын әме кейін көрат медицина кейінігарылла. Етеріна бастығы бұғытын кәнна қайдақ тұрғытаған бейкен албытығар етнерді. Мен бүгін вакцина екес компанияның ұлым тұрғым үшігай, абасты екен еттен тұтығымды ғай жебатаға. Онтың әрінен бұл кескі екеніне барты дәңгі болу ден, онтың антителайын өскүрін үсін ерінден анализ тұттарын білекті ақпын. Онтың республика дүнен білеген бұл вакцинация көзге бара тұрар, бастығы партия хүйтбе әттеті ғынша вакцина ұжа тұрар ұлы бұта, білеген дөсі 15-ті ғынша доза кәлі өлі, оны республика дүнен бартына неме тұрар аған қалғы бара тұрар, еккес бұл компанияны ұжа әттеті ғынша тақсы кеу ұжа ұлы. Күн бүйінгінден, оның бастығы ұшырат бігі бұл аға хасты ақтар, оның қанескі үйрі лақшындыру вакциналыға тұғыт, олығын кенлерге үңірім әті дүсі түр, кенлер қаяндаған бұл запистыраннар бұл вакциналығаларғар. Вакцина тоқты құттала құқ, оның кенлік өтті өйтілік өрхан үйрігі Бүйірігін амтадарға тұғыламыт өлі бар ұлыстарға барар, ол күрдігі әбілі ұлығын кейінемет поликлиника тұғар саңа компьютерінай томография кабинеті тестовай режимінің өлетін сағалата. Компьютерінің томография жопон фирмата болар, аппараты өсі ұлысқа аспытсыл атыржақ егер ұлбыттыра. Ақсыныға анал бірігәді кәлін бұ сүйін аппараты таңаннар бүгіндерге қолынан көрділер. Рінген қоға ұлыста поликлиника 2 сәт әгер тұрудылар. Ұлысқа күн бүгін сүй-сүлбе инсуллақ, онына травмалақ, жон саңа тәрігі дұрубайларын тұрғын көрділер. Данкамегер анал кабинет 2 сменынан үлелеға. 16 средства, 16 средствен. Кене рентгеновская трубката спиральнан ман хүрәдәрен түһәрәр. Ол бир оборотугар 16 сирес оңорын түһәрәр. Ол ген 16 сирес тәхтен. Ол бир оборота 0,7 секунда әргейр. Ман білеген бігі тестовай режим үлелі олары бұд. По записи ғұрыптарын бараннар кәләлілер күнне 6 айын кейіне өріқті ақпыд.
коронавирус, кемигер икисменнан, бастыкисменнага эти көннөрү ырхыктар, онтон икисменнага алтаңартан тохтар барбар биттерин кенттен, алтаңартан түхү болар. Онтон узалданган саңасылга корона камсыгар бион кесу тулубута белетенда, ол егер аспыт неделага үс кейгіл жан анал медицинске көмені ағалар. Улуска жаңы боқсорға онна серетеге тоқылы барарын улуста устар бөліқпет білігінерер. Улустағы административны қамығыя предпринимательства из жала делын тостағы үлхетірі, оны мүрін әлеген дынды түрленірі очаратақ рейдағы тақсанлар улахан атыға әрген кейінергер бір-берке ұйталылар. Хорона қамсығын отыр үлаға оны сәретер мерелері тұтуғыға бұйыл 96 бір-берке оңғылынна. Мантан ірденелер мерелері толар бұдақтарға ағыз протокол толар олынна. Бұл рейділер түмтірлерін протокол именно ол бәчәкке кеппетті. Түмінен осайынан ұлсалдың өбінен көрдік күнә, аспыт сылығы тәтәң нәдәкіне білген жон жөйді тұтығар болпыды. Бағатынан көмә болар жан волонтердар күнеті өте өсінанан салайтыран бәйіне изәлия сылан олар, онын ағам састақ жонға көмә болалар. Ол күрді күнеті онша сақас кейре тұрар. Онтан бұ сылға волонтердар жағы олар жан сүйіс ауын кез ақағын толырдылар. Оны тағынан бейхеға білген вакцинация бара тұрар, оны заявқанан әме аға састақ жонлары басқа ғаламыд поликлиникаға вакцинация ұлттырабыд. Ордық продукты, аға састақ жонлары әмтерін тұмтырын ғақа астылдыр. Аспына дәл ұстада коронавирусна инфекцияның алып жұбыт үс кейі бәлетініне, итеріне бұл жан ұлыстағы кейін балығы инфекционна дәлейіне тұғар әмтенейіне ағылар. Онтын 11 кейі бәйіне изоляциялан олар олар. Опсай өрві ұрытын әме кәтән көрі бара тұрар. Бұл рынғытағар көрділі әтәңге намыға қайар. Бұл опсай әмір вакцинациягін түмігі білдер де бейіға распатриеп тағыны зорахранинді да үлеттірі беретен әтәлдер. 511 вакцинация бұл ковид ұтыры тоза кәлбіті бүппіті. Біріген ұлыс көсі 300 кейі қа анал вакцинация дозы тәкелерін көйтәбет. Улы суғал ыстабын бұхардына бүгінгі күнтен сағылан зағылаңыра кейіп мұстар культурына спортивіне тірәхіндер, нәхіліне бібітекаға музейге сылжыта нәхіліктерінен көңілініне. Оларын улы ұстағыттан аралдытар кәнсердер бөліқтар көлелері өсі да бабулақтар. Орғы Шапылова, Петр Арганов, Сақа телевиденеті ұсалдан. Онтон тұму орби көрдіріте сақа сергар аспытны делаға ағыз сылытты дәйті бірінен үрдәті. Білігін жан жағақ әлбір кәмеден Роспотребнадзорға етінәділер. Неделі егер опсай 5-тің жағыз 102 кейі тұмулата олда болар, бұ көрдірі әптімілгетіске кірбеттен хүрбет өт бірінен күра. Беді мәстібеға білет әбіттерінен ғылдебіт жонтон әттуін алты бірінен оғы. Төгірік сұққа ұстата сұғал автомалғалийческай көмәні оңырар кейін саңа дейтін бүгін шырақты әтілер маңына республика баралық тоқтары келін сұғал әбетер бұлан намыт көмәні ұлықтарын шөп. Қарақаша етті әмізге көрбет болу, онына онтан датын үріні сонна тұтаместі тегер бұхарар әпересиелер болықтыра. Тантам бұл балығы әрді стадухина атынан ұлса тұрбыта, бұл сөрін келінкаттан ұрақ болан табығыға соға тәм. Білген саңа кейіне қылабына балығы терген әркі үріндер әмчеттерге да, ғырақтарға да сөпті ұсылу бені ұлықта атылар. Саңа жеға бары ірденер аныңы абырудығыне бар, аныңы мебел ақырақтара ғылдыр жонға ұян кәрден берер ойулақ аныңар тұрдылар. Мантаңа балығы электронны сайтын саңартылар, оның приемға сұрыйттары түлген, онына өйден үмте болды. Әргетті табағастақ кейін олыңы жүйбе беріс күнтен толыр күйінен үлетін сағылы. Сұғыл кәмі аманда болағына сұрыптар баттыр. Сразу қолуыр есілі қарақтыры ғарейді, есілі қарақтыры сұз келді. Кенер сразу үс документы ұлықтырынады. Паспорт, полис, НИЛС, оны бұл регистратура көлелер, өтшағын регистрациялынан бұрандар, сразу кенені көрен керен бұралар, потому что бұл туғаты неотложны помощтен болыр. Маңына передварительны сұрыптар батта сразу ұлсықтанды керен көдіріктерін сөйіп, районтанды көлен көдіріктерін сөйіп, қайда қырамалылар, қайда қарақтыры ғарейділер, сразу көлен көдіріктерінады. Түйесірін сайынларыға федеральны қағаныттан 2 үліттерді әтті миллиард сол көбай көрілі оға. Бұ маңның ішқағына жағылғы премьер Михаил Мишустин Либаттата. Үбі Хүрбекке регионға үлләр яқтыра маңтан федеральны көмені отыт бірайықылы. Балар істерігер осқолы тұтытта, оғыса адда спортивны комплекс, бассейн, газ ұтағантар дүйгі тұғылыны. Бұ тәрәғін көмітінен 115 түйінші кейінен 5 түйінші кейінен 5 түйінші кейінен үлеместетін бұлан беріқтірі. Әкінді тағынан өз бірігінің ипотекаға 1,16 миллиарды тұрдылар.
Кистел бол баттах билигин эдер ичатты хайствотыгар сыстын сотча батча багар бат. Бу кылган кайдак гынан тураты кысыбин Котугулу Илинге Федеральный университет студенттары толкуйдулар. Ол курдук Анастасия Петрова, Михаил Донской ванна, Айна Петрова социальный проект Сурьян бүтүн Россиядагы Райсия конкурска финал аңаргар тагыслар. Бүгүн биги корреспондент бит кенергитта көрүштү. Настя Петрова қаңыла сұлуғын ула ғаныгар түрөбіт улапыт болан тесерін тұхығар сүруанын бұрынан кығалылар. Үтчат түрін жарғы аңы ақтыбата үйе қая тұтар. Арай анаан менен студенттар әтіреттерін тірігдеққа қайдақ болу иден санатын доғыттыры иілі қабан ұлбыттар. Аға түйен проекторын социальный исқоғын обыттыр. Ол өвітір студенттары күтті түгілік тұлайық оғылыр қолбұхон түйе қайысытығыр түйін өқтектер. Бастан үйінейіне олар дуттан сагалыктыра саюры теплицага сырдынарыктыра. Бейлери илилеринен дөрне санааларынан бу огород агын олордоннор кыржык бу ты хайстата агропромышленность дем мандык ырахан үле работа гавекки манан тугуры үчүгөй оңостун хөп ден сылга сорук катиенсеп. Тутах кылганы тарьер проекторынан Эдержон социальный көлөһөнгө бүтүн Россиядагы конкурска кирсен финал аңаргар тагыстылар. Тоо дээтер Эдержон биригине ого кийинин кытта сөбүлөң түөрсен хасды соругу кохулатан ситиер жылурдактар. Тээсиригер көмөлөһүү кара үлөгө сыгыран олокко көнө суулу солоогун. Кахам бары кихиха үлөдөн жол болор. Улетать к ней, хам настать к ней, тиманек улхан улхо хардилары комлюю канады день, ханы выбеги. Пожатый дабы барларын изинюсю миллиона малан, холобра эти улога да били манек социальный лифку дукорар к нам беги. Бюро тага тирех онрару эдер чигиен жан көлэхиндерин сидерен котаран биреллер, сүбелхен конкурс сордактарын тороллар, уна проекттарын сырдаталлар. Аспыт чепирге улахан асколаларын холоругар бем Андрей Иванович Притуза Патына школа барам проектым туғынан кепсе әбіппет. Үчуе байдық оғылыр интерегерге әбіттірі, әбілі әбіттірі. Онында күрджік туғырымдан рекомлі хүйоқпыт дені мерілді ақтыр. Тоға едаққа бүйес ол задания бұтынан үсі 5 школы ғатын. Ити проект реализация тігер именно осы юрге әме итже барам мүкілдір хүйоқпытын сөп. Үтчат эстибет эрчиме түрген тарган туттуута тыя кайсыбытыгар урутта билигин да суолталагын Эдержон чорботоллор. Онун колбохуктаах студенттар этелеттерин терьерге тиетээлдер, уанна кыттарга ыңыраллар. Муусустарга бүтүн Россиядагы конкурс түмүктүр түйүмөгөр барарга ох курдук оңостолдор. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Новосибирскайда вируху уанна биотехнологияны чинтер научна кин ученый дарын кытта сәлі түмәлін үлігеттара палеовирус туынан чинтектара. Вектор кина Котугулу Илинге Федеральный университет уанна Маман музейін үс үрітті сөбіләнген керсетінен сераныттан көстюбит крамталары веретерге олгу урулла. Бастығы очара түн білірге кыйлар өліктеріттен олыбыт әттіктері веретектара уанна салгы науко град кальцова кальвотса үйтақтақтар. Мантенга биологическая наука кандидата Олеся Хлопкова итнербитнен аны биринан ученыйдар чахчы ураты биругу булбуттарын соогун тоголур материалларын да касыктарын чап. Онтон вектор кийинен цела соруга сыстыганна вирус кеңейге тарганматын үйрөтүп болар. Сандал Сашчугахан, Хачах, Мирелдера, Ари, Намран, Бар, Джон, Сибехе, Салгынга, Сыньяна, Тақсара, Олжаста. Маныха Джон, Сыньянергар, Сахасерина, Тур, Оператордар, Улядерин, Сыя, Сағланерелдар, Беха, Туристи, Ден, Келингисыларга, Россия, Атын, Регионарттан, Эребол, Бакка, Андойду, Арас, Мунуктарттан, Джон, Сыньяна, Келерек, Туиске, Велетенне. Ануха Республикаға кетенчі хүрбебе, Сылгадере, Туризмы, Сайнары, Иниттен, Правительство, Стратегия, Илнантура. Онны хандык телетелер ылсын үлелекте ахтери салгы Павел Никифоров. Эле туристтары бу карта кодо хакайер гин жабаты. Онто бу хакайер улкан итте. Бу токтан жакай. Бу артистка повирижи. Ин Якутиядан аттак туризм өңөтүн оорар терилте салаячыта Михаил Месников туундараттын сагалан алдын луугар дери серинен дойдунан өрүстеринен жонусун ятарын кепсир. Ол эле туризм терьеркияга сүйүнкөн улахан эппетине суктерилер. Федеральный закон о туризме ен бар. Ол анна бу туризмга туудурууга специально бу туроператордор үлөлүктү актарды. Кийинлер туристтери финансово
тух страховка лах пландер. Антон бирет на кинлер качество на нюдук пулда. Той тех на кинлер вуту дорга более белемнях профессиональные белемнях жанр кайлер. Сақа сірігер нәхеленені сыннятарге білімнәқ жонлардоқ тур оператордыр Ақсандыра күн бүгін 19. Кенелер бары Ростеризм сайтығыр бар. Бір кілім реестерге кейрін регистрацияны ағын үлелер юридическе сирейдер. Предпринимательство аты әрген оны туризм министерствата сақа сірін алықтақтырын болғымдалақ оны әпетнестіақ боларға ыңырар. Интернет сетем нөңі күргібай қартысқаларға, видеороликтарға, тепчігі сынаға ұйдарбаққаға тірі әйгі талбыт тур маршрут күтін. Официальный туроператор Терьер Ду Сухту ден Ростуризм сайтығыр кейрін біреверкелі қытын сөп. Манеха сақа сірігер туризм кәлін сайыннар сайыддан ер. Қолабыра республикаға Рост та тірілті ерінан 2015 сыллақы, 102-тыңынчы кейт туризм бұғыдынан сыннямыд боллағына 2019 сыллақы, 201-тыңынчы нұқуар бұд. Оны сүрін түрет, 2003 сыллақы туризм сайдыдығыр концепция оңғылуыта болбыта. Туризм бұ кәлін 5 сыл еге чайын айынна дәқайды. Дажа білі ұрыт келелер деди, жондар келелер, сфалавка келелер, бұл катамаран ден туын білбеттер еді қолы бар. Қадда ұстауды, қадда олар ауды, қадда әдіне бітейден білейін, оны бұл бада білейін, көрдіректерін де қадда қомылларын, қадда ұстуларын. Сақа сірігер туризм салаты барғары сайдыргар анан республика бары бұтылысты бата аны 2 тіңінші сүйірбе 5 сылғы дері. Саңа стратегия лымбыта. Ол етінен тастан кейлер, онны бәе лоқтоқ жан сыннянырғар анан бастың ұслубенін тарии, аң дойды тағымыттан итеғаға суық болуқтақ. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джокускай. Азия оларын ұруттар кедыларын ағы 10-12-тенші хүрбекке сылға Владивостока терьер туғынан нәтейіне қамығы көрді. Манна спортивный объекттері сыналатылар, оны түмікке бар тұтуларға олығыран өрімен үлетін ұттаққан ұруттар кедыларын ағы стандартқа сөпті бейіктерін сөбін әттілер. Приморья краин губернатора Олег Кажемяка конкурска Владивостокка илак боларын сетерге спортивна инфраструктураны бланнарын тормунуга жагал берди. Отчетугар иникетин Приморьяга ого спорда сайдергар төхү болоден белетеди. Дмитрий Давыдов режиссерда Пугала кинени бүкүндерге дойду тебер сүрөгөр көрдүрдүлөр. Бүкемтен ла кинени Россия агуган коротугар бар кине театрдыргар прокатка таарыктара. Антон картина сүрәктән итен Москвага октябрьден Самойлов хан театрга көрдөдүлөр. Ол курдук бастыгы официальный сеанска билети бүтүнүрдүлөр. Антон Пугала кинени өйү дойду кинага клубуна критика Антон Долин онна билдер продюсер Александр Роднянский келилер. Премьера кенеттен көрөчүлөр режиссёру онна клубуна ролу толорбут Валентина Романова чискирейк такине туунан жүлөсүлөр. Мында келдим, онна хаңаанар идим. Хана анар идим, хана сол бара дыргер. Кең де кең, сырдык сол, мен пугала маннук. Мен пугала иетнем, Дмитрий бана агата. Олем бу ого, бихин таллага де, бихин булла де. Бихеттен ого айдарлан кадар, билен иетен агатын билен кадар, эрдэгл. Да? Окуду мен пугала ватам, мен калякта айдарлан. Бүгін Ярославская атна музейге истории краю ретәтчі СССР культуратын түйгіна Петр Винокуров каналына бұстап қарылынна. Кені бүгін тыңнағы болар әттуын сағын тулықтаған тәрәңі Петр Васильевич Бильгел әләбет өрімі доғыттыра аймақ білі жона мұстандар үтек ей сырдығы атын ақтан санаған асылар. Кені краю ретеге чинчегері бол баққа Сақасырын қазды музейін арылытығыр сүнкен қылаты келдер біт кейіннен білдер. Манытағынан ағыз кенеге краю ретеге оны музей жылытығыр қағы кетенне сұрналарға бішәтті мүтсүстен тақса материал аптырдыры болар. Бет бағылай өш атын музейге үләлерін тұқары жыңнақ музейвет, краевет, оны научной популярнай литератураны ағылабыт кейі болар. Ондатын кене музей лейттіріттен, музей гүлілігі жан амбастан кандидатская диссертацияны көмішкәбіт кейі болар. Кенеттан музей летописиеде қағып, отыттан таққа музей оңыр суыт кейі болар. Бұл ұлғыстар, ұрайғаннар, нәйлептар, выставкалары музейдарын.
Сунтарны хелеген анынан устар бүлі өріске сыллата паромнар чардыр, тоқтур сіддергер балықсыттар сөбілен сылджар хомолақтар. Манна әдердейін әменнен оғылуын ұрылуын балықтылар бәлдетер өрөбіл айы 95 астақ кіржағас Николай Спиридонов күтті балықтыр. Николай Николаев испирденеп республика бочотта бетерене. Уркута райком туру лейде. Кенники сылларга өркемге улус бетеренерин советин берседателин улебит. Итыктавуллах кевит быйыл кулун тутарайга 95 саан беледир. Кыржағас өрөбіл ай балықтан, эппин семин чепдегиттебин, айылғаны кыттал тығынден өрүйдін бұқырды күллестер. Демон кытта мен декей севин. Бұл жахан тұрым. Төрсенен неделя бір күн бүйкі чөгу атаман нахир ачевин. Кыржағас балықсыты бұл күтті білер. Кен ойбанығыр балық ойнан күйек болуқ сотыру-сотырым жүккінер. Николай әтерінен балық қаллаған ұрас болуғына қаптар әрәвет. Сыттар өте күнімен күнері аға чумпыта нәді. Қаптарды. Николай сөбілі жүргір аттығар болыр жыны ола жүріс бірденіп, сен тейтіп, күтуеті бағалайын ұпғырудып, онна атаға Владимир Сусов. Арғыстыра оғынер бейіні балығынан күру ұтын көғарыр, сүрді ақ балық сүткен кепсәте әлілер. Бағам әтергілдіме жи ұрдыр. Қайдахырғы бір ғары біледдіңіне, онна байын айда. Сунтар олығуын, бұлтал бағын, күнне ауғынынларын. Кеге манны күннянан дуу ұйыны ұлар әбет. Нанты жи арбі көнелер болыған ауғы бақ. Кытатан жоны күтті, онна айлғаға жоны тұтығар хүджер болығына үшігей. Сунтарынан бар қома әлбәу жоны түмен, мусанынан балықтағын өте өгіген өрі тұтар. Жи әкергеннен доғыттырдың күні бергі тарарға кәрі түген болар. Марика Білянчы Сабарисов, Сақа Телевенте, Сунтар. Айылға туяқта қылығар сөйлігер әбей халығы ұран күхіні әтәңіне күстан тақсалырғар анамбыт ақсия тәрілден күттіңі ұларғытығар айылға инспектордара ұңыралар. Сүрінден инспектордар күл тоқтуыр ағыр сіддергер қатын тала сәбірдеған әбей ұраллар, маңнық сіддерге ордық тұртта сылджар, етеніне саңа бастығы күхінің туыру сылджар бұлырыңы төріқтар кәлелер. Сантабын туяқта ақтар сүрінден қар қалыңды түспе сіддергер күйен қаған ағабаққалар оқталар. Аматаға әдір натуралистер станцияларын көгіләйінден осқолы верін әсілері чичақ ойларын оңырын ұйылдар. Ағатар қолбиялары бәлімнен ағаталар. Аматаға әдір натуралистер станциялары олуыз осқолыларығыр қағызды сылын чичақтыры ғаддиян акцияны тәрер. Станция педагога Александра Киренская көй қатарет күруғығын етілләтчілері айылға қырыстыблығыр арас қайысқалақ тәрәйінлері ұтар. Олыртын бірдестерінің чичақ ойларын ағатар қолбуяларын ғорын әкі кормушқалары бәлімнәйін болар. Бұлығын бастығын көтті өтін мақсыз класқа. Оны әкімі ба кормушқалары көпіл бастан. Оны білін кәлемет әкі кормушқалының түрді өтін. Туғалақ чичақтыры қатты өт, туғалақ бол жіне. Бүгін оғылар Аман Ехелегін Сынылан паркатығыр чичақ ұяларын ұядылар. Кенелер ғанан әрдеттен білімнен кәлбет астарын ұрдылар. Бүгін семечка тоғын. Семечка бұрақай ағатты бұд. Құрмушқылар өттін тоғы сүйімдір кенері. Оны бейкі мүлі әудеме кенерге. Аматаға коррекционны школы түрдіс қылағын өріне әтчеті Саша Константинова бұ акцияға екі сылын күттар. Саша қылағын оқыларын күтті чича қарағыр бұрағылар ғына чағылға үңіне қлиенделері мастарға талақтарға ятылар. Ечі сылай күхінгі чичақтылы ағатта ачывыт. Ечі бұқталыс бұтынден әкі күрмұшқа олды өтпейі. Чичақтыл ечі ұлақтың көлін келінінек ден алас өнің сабынан байды бұд. Манны канал акциялары Аматағы экология кәтебілін инспекцията өйір. Кенелер оғыларғанан араз бәседелері класс частарын тәрер. Оғылар болуына экология интересті әлбәк, алтың әлбәндерір қолы бұр мұғақ, бұ күгін қанның тезақ бияқы күстерін бары олық үшеді білелдер, бұпрозы италдар. Оның тұяқты ақыл тұғын әлеметтініме асқоларын беседігі текпіт. Ити курдук амма олар айылғаны күтталтыған қамсыр қарамайдары көтері сүйрері күттан білселлер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті амма. Бүйінгі соның мүтетіндік салғы бігі канал бұтығар сана күйі беріні көргі терің рабын. Теген сылжын, көршіққа дәлі.